Saypullah. Болганбай Оспанов Жалгасбек келебез. Келгешке жок па? Касенов Сабыр. Tastan Beck
жақсы автобус тұр. Сіздерге арнайы бір адам білмейтін жерде дастархан дайындап қойдық. Барам дегенше секрет. Сая Қаразбетке барасыңдар қазір енді. Иә. Бәрлеріңізге осында қатысып тұрғандардың бәріне қазір. Енді бүгінгі мынау мерекемізге Чернобыль апатын өздерінің денсаулығы менен қорғаған, соны әлгі апатты қалпына келтіруге барлық мүмкіндік жасаған біздің азаматтарымыз бар, соларға да сый-сияпат жасайық. Оразбай Бақытжан, Чернобыльдес. Нұрдүлдаев Әділхан. Жаппаров Шакирхан. Ақпаев Еркінбек. Бименов Елесбек. Бименов Елесбек. Төлебаев Мырзабек. Төлебаев Мырзабек. Ақылбеков Әбілхан. Ақылбеков Әбілхан. Төреқұлов Серік. Махамбетов Абдулла. Махамбетов Абдулла. Кімнің қалып қойды ма? Махамбетов Абдулла. Бейсенов Қалдыбек. Байсенов Қалдыбек. Қадырбек, Байсенов. Наметов Тәжмағанбет. Наметов Тәжмағанбет. Тұрлыбеков Толқынбай. Тұрлыбеков Толқынбай. Енді ағайындар, жаңағы мен айтқан 38 Отан соғысының ардагерлері менен 12 Чернобыль апатына қатысушылар, 50 кісілер мінекен автобусқа мініңіздер, сосын біздің әкімшіліктің әкіметтің мүшелерінің машиналары бар, бөлінген кім болат қайда болады? Машиналар білей ғой. Да, бөлінген машиналары бар біздің әкіметтің мүшелері. Сосын мына автобусқа мініп, қазір жүрейік енді. Біраз аяқтарыңыз ауырған шығар. Иә. Рахмет. Жаңалдек мына аба Отан соғысының ардагерлерімен бірге тыңға жұмыс істеген ең кейінгі кездегі мына ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосқан персональный пенсионер Қарақожаев, Байғожин, Шоманов, Жүзбаев, сосын жаңағы кім тағы Іскендіров сұрайын. Соларды автобусқа мінсін. Құрметті көрік қалайық, мына былай жасасақ, мына жерде мына біздің осы ауданымыздан кеткен соғыста қалған боздақтар жатыр үш жүздеп көптеген. Оның үстіне бүгінгі таңда жаңа әкең айтты ғой, біраз соғыс ардагерлері дәл қазір қасымызда жоқ. Осы кісілерге бағыштап бір құран рухын жіберсе. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم أزريب لهم سلام أصحاب القرية هيجها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوا وما فتتنا بثالثهم فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا ما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين الله ربنا وهو رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين لا يوم طلعت قرآن صلاتي ما
Kur'an'ın sıralarını hayatlarını sağ olun. Cemi mümin Müslümanların ruh şeriflerine sulsan, Vatan soğusunda kaza bulganlarımızın, Afgan toprağında kaza bulgan ağalarımızın, inilerimizin ruh şeriflerine bağışladık. Allah'tan rahmat, Peygamberimizden şefaat bu Allah-u Teala. Sol bendelerinin yatkan yerin toprağın torkacayın cenneti aldın, peyiş ardın keniş kılgay. Kalganlarımızga jürüm berip denderiñe sağlık imandarımızga bayrıl özümüzge jürüm bergey. Ya Allah osu bendelerin tilegin kabıl muradını asıl kıp, bir Allah özüñin bendem degeysin yeman. Allahu ekber. Allah kabıl eyletesin tileklerin kabıl olsun. Al el şafirin başına menen mınındağı ardagerler.